Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Banɛ lär mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee, cɛ video kiɛ thurɛ cɛ jɛ upload. Tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Kakuma camp. Tëëkɛ ciek mi ci rɔɔdɛ ŋap kä camp kɛ kui̱ cuc kä mɛn da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni kä Kakuma kä Kenya. Cɛ lɛr mɔ cɛ jɛ thop duŋni ɣöö ca jɛ woc YouTube. Ɛn tämɛ ban jɛ cu liŋ a gɔaa nyɔk, ɛn walɛ cäŋ a 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr banɛ liŋ tëëkɛ ciek mi ci rɔɔdɛ ŋap kä camp Kakuma kä ŋap rɔɔdɛ kɛ luɔt kä ɣöö ca kuän kiɛ mi̱eth la cam kɛ kiɛ mi la nööŋ kɛ UN, United Nations, la nɛn la luäk ɛ thop rɛy camp kä Kakuma, cɛ kɛn kɛn nööŋ kɛ gua̱a̱dɛ ce̱tkɛ mëë cia jɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wen ɣöö ca 50% kiɛ 50 wi̱i̱ kä kur kä ca kɛ ŋok kä nɛy tin kɔn tin te kä camp kiɛ refugee tin te kä camp kä Kakuma. Ɛn tämɛ ci ciek ɛmɛ ci rɔɔdɛ ŋap, ɛ jɛn mɛ bi kɔn liŋ duɔ̱ɔ̱p dan ŋap rɔɔdɛ jɛ, ɛŋu mi ci tuɔɔk, bi kɔn liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɔn tin kuɛc kɛ jɛ, kiɛ tin kɛn liŋ. Gua̱th mɛ ca lat den ɣöö ci ciek South Sudan rɔɔdɛ ŋap kä camp Kakuma. Ɛ jɛn ɛ wa tëëkɛ gaat wäl ti rɔmɛ kä camp Kalobeyei, ɛn camp ɛmɔ ɛ jɛn ɛn da̱a̱n tëë thi̱n kä Kenya. Ɛn rɛy camp kɛ nɔmɔ, tëëkɛ gaat wäl ti ti pinydɛ, ti tëë kɛɛl kɛ kɛ. Ca lat ɛn ɣöö cɛ wä kä thuk, kɛ ɣöö bɛ gaatkɛ bɛ kɛ wä gör kuän kiɛ mi̱eth mi dee kɛn cam. Duŋdɛ ɣöö ci gua̱n thuɔ̱k cɛ jɛ pen ɣöö dee rɛy kiɛ dee jɛ moc kɛ kuän mi dee gaatkɛ jɛ cam. Gaatkɛ cɛ lat ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan ti thilɛ kuän mi cam kɛnɛ. Kulɛ lat ni diaal ɛn kɔn tin ci riɛk ɛmɔ ci kɛn nɛn kä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk. Kɔn ciek jɛn cɛ rɔɔdɛ ŋap rɛy wec kä Kakuma camp, kɛ kui̱ kä ɣöö ci buɔth cɛ di̱t. Gua̱a̱th ɛmɛ, nikɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë ca kuän ca jɛ ŋok ci kuän cɛ thil. Kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ la raan mi cɛ ji̱n bachelor mi tekɛ mi tekɛ cieŋ kä ruaar kä camp, dɔ̱ŋ ti kɛ family mi di̱i̱t, ni ti la ji̱ dhuaar ti ti pinydu, kä lɛ yɛn kɛp kɛɛl kɔ bi kuän ba kulɛ ro̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ ca riɛk, kɔ thilɛ kuän mi cam kɛnɛ kɔ ca kuän kɛɛliw ca jɛ ŋok. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ ciek guic ɛn ɣöö cɛ wä kä thuk kä cɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi ca ka̱mɛ kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ci gua̱n thuɔ̱k ɛ pen ɣöö dee din kɛ kuän mi dee gaatkɛ jɛ cam kɛn gaatkɛ da̱ŋ wäl tin kɔn ti pinydɛ, cua cu penɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ, cua guic ni jɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn bɛ la̱t, bɛ näk ni rɔɔdɛ kɛ ɣöö cɛ gaatkɛ cɛ kɛ dee guic cɛ cuc kɛ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn bath ciek ɛmɔ, mi la ciek South Sudanese, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ bath yiëëdɛ rɛy wec kä Kakuma camp. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ, ɛn thurɛ dɛ cɛ ɣɔn dee jɛ nyuɔth jɛ duŋdɛ ɣöö ca jɛ nhɔk kɛ social media. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, la cuɔc cɛ di̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö thilɛ kuän mi ro̱ŋ mi thop kɛ kä camp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.